Kardom don atum, nangtum malom bilom pu athengpi theklong-iklo ma? Theklonglo putangte comment along nangpinon, theklong atum an, lapen theklong alang pu atum an, pini neli nangtum aphan paklang ponpo. Alom bilom pu athengpi ke lake dojam kali, lake West Karbi Anglong do, lapen East Karbi Anglong along do. Lasi dak East Karbi Anglong ke konatlo kedo putangte Inglongpo alongsi dolo, dak Singhason Anglong alongsi dolo, dak damlo putangte nangtum sitame thekdam longpo. Lapen East Karbi Anglong along Hamren atu dolo. Lapen East Karbi Anglong along alom bilom lapen West Karbi Anglong along alom bilom athengpi arong abangke athe abangke di kacheprek do. East Karbi Anglong along athengpi labangso alom bilom athengpi athe abangke Bonglongtong. Lapen West Karbi Anglong along alom bilom athengpi athe abangke Musu Rongpo ason. Lason. Lasi alom bilom pu athengpi neli bihek angko penlo karjulong lapen karjulong ateng pensi neli nonke theklonglo. 2020 March 16 chiklo neli Singhason Anglong dak NKVA arat atum pen, hadak kedam pen apot neli sitame dunlo lapen hadak alom bilom athengpi arong along abangke thekdam long pamelo. Lasi neli hadak pen van do, achin do. Hadak van achin do. Hadak pen chipachin lo. Laso athengpi ke lake ajakong thio. Lake vo aphan sitame thengbop pen laso arvo dip lo tangte reng chudet titi pusi. Ajak atum chethan neli karjulong alam. Lasi koson ne koson ne ta proof longlelang. Kathilot pen reng pak ati abangke. Ta neli achin jo an. Arong ta do, lang pon tong pan. Laso athengpi ke lake AG sitame Subhaswati Parothe pu tangte lake rengri pusi. Laso alom bilom athengpi arong aphan kachini atum aphan kaningje. Sita anuttin labangso athengpi arong ke prekjam. Neli mathalo, ithilot athe abangke kalana thekthe apot ma, pu ta mathalo. Dami koson isi dolo, neli ke Subhaswati paru nangji paru nangne ke chini dolo, sita nang ta chingmurlo, arphek ta kok nolo keter te jo lapu. Sita arong abangke non ta reng-et lang. Lasi lake kalana kali pusi neli matha dam. Lasi laso athengpi arong neli nangtum aphan paklangpo. Langdam nang koson son ma. Arong non neli long do ke. Nangtum aphan si. Nang si e ho. Langdam nang ho. Nang si e, hem adung si e. Jo, lahenlo don atum. Alom bilom arong lo. Alom bilom pu athengpi arong lahenlo. Ya. Arvo ke chek arvo ason. Non kethe muchot lo arong. Thi von si asat nangpo, sone vo thengboppo. Anke laso arvo si dippo. Jongsi reng pote kesar sar te mo chethan alam ahok lo. Jongsi rengdet pote kalilo, chobailo. Sita non Subhaswati parolote rengre pu sita neli kejo. Daksi arphek pen pu arkok atiti ha. Ke ladaksi mahang achingmur alang ho chiruk lang adak le. Lang abang varthap teli jo. The ponbomlo arong abang. Ke don atum atum theklonglo dei. Mane lapulo ho ke-e nangji la atibin padolo putangte thangthelo. Renglo ke. Neli nangtum aphan agree lo. Mane lason ison bak ya, o lason ya. Pini athengpi arong ason pu. Menmen direct arni pu patur longledet te thangthelo. Subhaswati paru nangji, paru nangne pu alam dilo. Sita tibin mane direct Arni patur longlo putangte thilot pu laso arong ke. Si nangtum eji pulo tangte lason pima abin hum along le edunnon, lake rengveklo don atum. Jo. Tangte don atum, pini avideo ke la-ansi kangtonlo, lapen neli channel kachinghon pen nang subscribe dun-ik tha lapen nang share ta nang share pi pon-ik tha. Tangte.